Tame geto makaju, yumde oiye lenyi kato. Dede seto makaju, rode osaele umkato. Tame geto makaju, yumde oiye lenyi kato. Dede seto makaju, rode osaele umkato. Nyerju pule tamin laju. Nyermin puar tabam laju. Nyerju pule tamin laju. Nyermin puar tabam laju. Welcome. source re, naro popur party aku ka. Naro, chat ka, nun chat ka, ichat ka, ani ore ko, gan chapu mukka, ija chapu mukka, flag naro ho ka. Mopin re penna lajo, mopin re penna lajo, Asia bela konto, losila re gume lajo. Losila re gume lajo. Mopin re penna lajo, mopin re penna lajo, Asia bela konto, losila re gume lajo. Losila re gume lajo. Gom tanyek tagagaba. Memen menen menla. Gom tanyek tagagaba. Memen menen menla. Ninji miji kobe. Asia bera kumba. Losila re gume laju. Losila re gume laju. Losila re gume laju. Losila re gume laju. Mopin mopin mela, mopin mopin mela. Laila me apu ye, losila re gume laju. Losila re gume laju. Mopin popur pola ju rugum rugum adobe. Mopin popur pola ju rugum rugum adobe. Popur sena pola ju Asia bera kumba. Losila re gume laju. Losila re gume laju. Mopin re pinna laju, mopin re pinna laju, Asia bera kumba, losila re gume laju. Losila re gume laju. Mopin re pinna laju, mopin re pinna laju, Asia bera kumba, losila re gume laju. Losila re gume laju. Darki jadak bena nu urem. Kero kampurem nanu ure. Silita tego nanu ure. Peje moyoka nanu ure. Ramlita tego nanu ure. Pige madak be nanu ure. Kero kampure nanu ure. Tinego bego nanu ure. Kene yadana nanu ure. Kene somorgo nanu ure. Kene somorgo nanu ure. Murik dakula nanu ure. Siti temanam nanu ure. Siti jadak be nanu ure. Kota danam pola nanu ure. Tibone pole nanu ure. Poto jole nanu ure. Mopin monam hum nanu ure. Legone pole nanu ure. Pokalile nanu ure. Moji amene nanu ure. Kero kampurem nanu ure. Buma molaka nanu ure. Yirku yirteno nanu ure. Yirki tolaka nanu ure. Korum jimige nanu ure. Nati jiloge nanu ure. Jilo tabege nanu ure. Doyi motuge nanu ure. Mocha dangma nanu ure. Gadame nanu ure. Nunyi ginye nanu ure. Sile gapugo nanu ure. Anyi pingkuge nanu ure. Naruem rogam be, naruem mopin agam jirik hitakla, ngunke hiloge, pine nane, Government Model College Basa roke mopinem ne ngune ayagam agla an gadege duklo dudla ngune rirep mena dangna. Dukumin gadam ne kumduna ngun anyi jago program e kado alibe deme ampa be school au gadam nun nemchin special menduna dula em ridula lekeng goda nun nemne ayagam jimi hila him program start dangna. Welcome song go talajuka higim ngunnem menji dena Midak Riba BA 6th semester. No Midak Riba no time em latka naru f sipok jilaka. lela. Nali nangoruwe jese buma lela. Nigam nigaruwe tanggo aren lela. Rugum rugum be popir polaju, rayap rayap be ponunu laju. Rugum rugum be popir polaju, rayap rayap be ponunu laju. Mopin gede aduku, moji gede aduku, luke polata karduku, sidali de aduku. Thank you. Eke eke midak riba alru do, taken rube oke mopinem ngunuk hiloga theme em ne mildo be ganam gogeba taken rube lekengo alep chiluk chidi lajpai. Ngunu iji welcome song em tatba, taken yaruna welcome song em tatba. Hokko kilo ngunu welcome address go talajuka. Higim welcome address hi mendena luge ngulom nom organizing secretary nom time em jidak na no ala welcome address em jijlaka. Naru em rongam be emcho dagla iloge mopin alo ok ali jina chief guest Shri D Tojo Basar ne welcome dagna ok mende kuda la hiloge ngunuk college mopin ogo guest of honor be alik ne Advocate Shri Kargo Bam ne chin welcome dagna. Hiloge special invitees alik ne naru em chin welcome dagna. Hiloge alolo alik ne ngunuge principal Dr. Jomi Loi sir, oke naru sir, oke madam gaddam chin welcome dagna. Ngunuk college am megeru nam nigam dolu bolke ato abbo gaddam chin welcome dagna. Hiloge alik ne Nigam General Ponu Party oke Nigam All Ponu Party am chin welcome dagna. Hiloge mopin alo alik ne ngok naru students ajen gaddam chin welcome dagna. Nunu takamam umdakna hiloge alom ngunam lodum jiru laka. Ijne rengambo bolo dula achin pitem dorula juka. Lekin goda naruam mopin agamba. Hokko kilo ngunne ngunuk hiloge kali nam, ngunuk tobe nam, ayagam chakla chane, ayagam akla an gaddam, ngunu handshake inam go love and affection, exchange of token of love and affection go ngunu rilpe meduna, emril me ngunuk iji item presentation to guest. Emril me ngunu hiloge chief guest pe ajne Achi Tojo Basar sir, MD DT Enterprises ne ngunu chief guest pe ajnam ne ngunu hilo handshake hire ngun ke college oke college fraternity side loke ngune amin go jere kire him amin higim ne ngo principal sir ne jijilaka handshake hijlaka emla ngo organizing side loke request dagna. Alli ba chili jilaka, hiloge handshake in me hiloge presentation ne. Mopin bumrar ko rukul pe, emrin me, kaken ya be bumrar me ngok principal sir muluk jidu naruge ngunge modin be, alli ba chipok jilaka, inne chin ripin dem chiba jilaka alli ba. Chief guest achnom chin, larik jinam laga ba majaba eka jam dakna, oke ngek principal sir ne chin, honor jin mem ne majaba alba medakna, Hokko kilo ngunu ngunke Guest of Honor, Advocate Kargo Bamsar, President Galo Welfare Society, Leparada Unit ne chin ngunne handshake ire, Principal sir ne lekeng goda request du, sir no im honor em ripuji lakamla. Au gadek loke nunu ke chip ke maja be komjur dak lakam, yur dak nabre. Ekna alo ayar madu, ngunum nunu karikin me, alo ne ribere, ro ne ribere mela sin alo ayar madu, alo be hembe aya hila, kaken do be rimi hila, rin me, ajina magume. Lekeng goda Bamsar nomne, chin larik jin mem, lekeng goda eke jang ngom dak na, Principal sir nom chi eke jang dak. Principal sir no anyi ayala dak be jilaka. Ngun ke naruk mege name, ngunuk ke ngek Leparada mege name, ngunuk apka igo, ngo ngek abo Boge Basar ne, apka yaru ne ngo request do apa gerep jilaka, au gadek alak be, ngunuk college ok au gadek alak be, naruk hilok stage ok dun alak be, apno chin anyi handshake jilaka. Dip taruk ruam ritom la, mero chin chala rite gela, hi apge naruk mintom kolo rika taduna, ngun rilak kuma, au gadek ngun ne chi rilak kuma, apa ambedin, no ribe laka ngun nem, rebe ge laka amla ngun kumlik la, him handshake him chi riduna. Eke jiji, eke jiji. Ngunu majbe lakki du, hilo ge alo hogo, nge ngok abir go, ngunuk naru ge youth, gat ge chin mege, ngunuk mege, sir anyi ge chak lo, chief guest, guest of honor ge chak lo, chaming ge la, aju am la, college au katak to chai jom la, chaming ge nam lagap nunam chin welcome dang na, amri me ngo abir dojum ribane gerap la, ngok organizing, ngok union advisor ge lok, organizing chairman e chin bui, Karmar Basar sir ge lok handshake ko rimi rij lakam la, ngo request dang na. Ngun ke union advisor, ok organizing chairman e. Abun nom chin handshake ilpe, no ke organizing chairman ge lok, no handshake em hand git kam la request dang na. Eke ja. Emrin ma organizing chairman lo, nge ke hilo majja ba ajina magme lekeng goda dak be jilaka. Mero gel ke kenlo gel ke regla nge ke hilo nyigam dolu bo ke head gam apka yaruna chin hilo chalik jidu emri ma apa nom chin no chi handshake kolaka. Ngun handshake chekenam da kama rila chin ayam lar ginam laga apa handshake jilaka. Eke abba, hokko kilo ngok apka igo, em chin handshake ire, abo Ikar Basar, Ikar Basar GB, ab GB no chin gerap la anyi handshake jilaka. Hokko kilo ngok apka igo da kadu, abo Jungkar Basar no chin ala, nek awo em ne, oke advisor gelok, handshake em chekrik jilaka amla kumdak na. Hokko kilo ngo ngek achi, Tomar Basar achi ne request du acha no chin nela, ngok advisor ne handshake jilaka amla ngo kumdak na, anyar mosam chin ngun ne apkat de mokla, hilo go behek na along kapa dang na. Narue lekeng go kayarup chij laka. Chief guest em guest of honor oke apkai na kat em handshake hinam higim naru em handshake tangkari be nun ne mej laka. Anap kat de dolu bok chan kat de em lango lekeng go kumlik tang na.